Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya cúkurbar 7 tarík, onorár muúntu kessú hóbor loiyaré házir óiyi. Hás goríyone Bangladecór Cox's Bazaror mazé zibá uggúa boiçók óiye Ruáingalla bóliyore, íbar mazé kessú añárar Ruáingar mabalaré solv gorí nofaré de yíanolla bóli aijjó foijjonto ítara ferecanit asé bóli hoiyé. Ziín niki boiçók ibár mazé Kiristan ókkol accíl, ítara Rohingya refugee iínoré becá-becí modot gorí zaibou bóli hoiyé. Yían óilde Bangladecór Cox's Bazaror report. Arakan State Mondu, ziín niki bairor faáror elakar mazé Murung ókkol asé, íinoré joldittú joldi uçí zaibólla bóli yó elan goijjé. Ziín niki Murung asé, ítararé tulí dibólla cesta gorédde, ziín niki ARSA asé, ítara yíanttú lorasora goré bóli hoiyóre, ítararé tulí dibólla cesta gorér. Yían óilde AA terrorist group or report. Arakanor mazé asé de AA terrorist group iíne añárar Rohingya Salvation Army r against fake news ókkolore tulér bóli hoiyé. Fúañre fúañre ziín niki Murung ókkol asé, íinor young hoicca fuain ókkolore ítarar Mog bagi dhaiyór mazé cámil óibolla bóli ítararé becá-becí nirzaton ókkol gorér bóliyore hoiyé. Hás goríyone ziín niki Murung asé, ítara becá-becí ocánti zahár goríyore añáráre nahákkot tulí der bóli hoiyóre report gorér. Ziyán niki Kengcong fara asé, yíanottú tinnúa hoicca maiyafua Mog bagi ókkolé loizonor fore ziín niki ARSA asé, iínor uore elzam félaibolla bóliyore ítara becá-becí report ókkolore gorér. Ziín niki AA terrorist group asé, ítara endilla endilla ARSA re elzam ókkol félaibolla bóli sinta báfona gorát táke. Arakan Rohingya Salvation Army AA terrorist group or truck ore mariyóre sówa maiyafua lot faigiyé bóli yó news or mazé hoiyé. Hé maiyafuain íinoré añárar uggúa Rohingya báiye Malaysiattú nozor diyé bóli yó hoiyé. Aziyar hóbor óilde eddúr, añárar channel ore subscribe gorí do, zeénki añára VDP ar news ókkol tulónor fúañre fúañre onorá fo.